Лэжьыгъэр Тхьэм зи ӏэ кърилъхьар Тхьэгъэлэджщ. Зэшищыр ӏуауэ, гъавэр самэу хьэмым телъу, зым хьэнцэр иӏыгъыу, адрейм хъыр иӏыгъыу, ещанэм гъавэр къахуигъэкӏуатэу я анэр къакӏуэри хьэмым къытехьащ. Гухэхъуэкӏэ фышх, къажриӏащ нанэм. Тхьэм уигъэпсэу, жраӏэжащ. Гъавэхэкӏыу мы гъэм сыт хуэдиз къефхьэлӏэжа? къеупщӏащ анэр. ӏэкӏуэцӏищэр зыпхыру, пхырищэр зыӏэтэу, ӏэтищэр зыгъэсэгуу, гъэсэгуищэр зыщэджу щэдж минибгъу тщӏащ, къыжриӏащ я нэхъыжьым. Армэ, хьэнтху-фынтху хэкӏыжынщ, жиӏащ анэм. Ара, ди анэ, уэ жыпӏэр? къыжраӏащ. Нанэм аращ щыжиӏэм, армэ дэ къиину тлъэгъуар тлъэгъуауэ, апхуэдиз фӏэкӏ мыхъунум, я дэ ди Тхьэ, мывэкӏэщхъ уэ щӏы, жиӏэри, хьэнцэр щӏигъалъэри къэблэм и лъэныкъуэкӏэ идзащ. Нартхэм я тхьэлъэӏу а лъэхъэнэм къадэхъути, гъавэр зэкӏэ мывэкӏэщхъ хъуащ. Ибгъу мывэкӏэщхъ жыхуаӏэр иджы аращ Мейкъуапэ кӏей мэзым деж.